Hayi sifumane kahle Phanjile ebhakeni. Vula kaloku tata. Hayi mani isitixo sikuwe nje Phanjile. Sitixo sikoguma isitixo. Siphi? Sitixo sikoguma sendaweni yaso. Sithi sikuma isitixo. Uyathanda uxabana Sithi kanjani. sikuma isitixo. Hayi kodwa Phanjile uyabona uba sifumane nebhakeni ezitumata bezitshiphu pha. Ngozi Ngicela ngetumato mna tamna. hayi bezitshiphu. Nasicela ngetumato. Intoni Phanjile? Ngicela ngetumato. Phanjile. Nasicela ngetumato. Phanjile uyazibuyisa izitumata. Oh, andizwisi ndiyazibeka izinto. Suke esandleni zaziwela phansi. Phanjile khawukhume ngolaka. Ulithwalo bhuti. Ufuna uxela uba uzabhatala full price. Imoto esitaki amaxaki to eWestfield yame inyawo. Siqwa iveji bhuti. Phanjile kubani Iveji bhuti. kubani besazi basisisi nansi. Awucenga kabi uburasta tawe. Phanjile amarasta ayahamba ngenyawo uyayazi loo nto leyo. Amarasta aya 1000 rand, 1000 rand. For imoto esitaki leyo endleleni. Phanjile Kuba ukhata manje sithi uza kusenenzekela lesuku zamanje zakusela esuthu. Ndakasisi siyi-investment lena ulitswalo xa siphinda siyolanda Khavule silanda tama. kuye andizungavuli Thathelelanga loo nto leyo. and ke ngoku Uyabona uba ziyabhuza sifumene iitumato apha. ibhakeni apha Phanjile wena cha uyayithanda lena the soon as stand Khavula mantama. man hayi as soon as simi stand everything is going to be flowing. Uzaphinda afumana amabhasi ibhasela ulithwala. Ubani? Uzaphinda afumana ibhasela ulithwala. Ulithwala Mna once ndithethe ngombele bayingxaki. Yi-partnership liyana transporting and ke ngoku ndifumana ukutya thinki Ngoba Phanjile. kusithi nale amayeza afuneka sihambe nolithwala. Hayi amayeza sawusijonga ngomso siyokwenza amayeza sihamba ntoni sobabini ayifuni seyihamba ngenyawo kaloku soxela ubhaka Phanjile. Ndatswatyiswa amke tafu. Hayi andifuni adityusi andifuni Asuka ulithwala umntangegqithi wena. Lithwalo ndiraste Ndikhathalelanga kaloku. ndiraste ya Phanjile andizunganantsiki iraste Ndikhathalelanga loo nto leyo.